उत्तर प्रदेश जिला सीतापुर रामपुर थानानि गानागिनि पल्लापुर बुमुंगै kaisa para tongo ar jagani para bisingo no khoroksa paribar tongo tarik wngkha 11 May 2024 ni salmari o a family ni member ni bisingo no khoroksa chwla Arjit Singh phung ni prai 5ta digi kahayo nog ni simi ongkhoro tei nog ni ongkhor tutui bo belai kheno chirigui kapjak tei nog ni ongkhorui borokni porosi no borokni uncle tongo borokni nogo thangui doga toguyo tei o bini uncle doga phiyongmani yagulo bo o kok thaisano sao Anurag jotono no botharai paikha Anurag jotoni langmano no sajui paikha hinai kap tutui sao tei o kok rok khanabai mani yagulo no o uncle tei bini nog ni borok rok tei asporos ni borok rok jotono bini nogo khaprumlai thanglaio asolo tamo wngkha hinai hingke o uncle tei asporos ni borok rok bini nog gana thangui naimani alo nukha je ar jagao a nog ni no jotoni slai okra ni bwsak khoroktam boni mangkwthwi kwlaijak ar jagao tei o thwijak Cherai ni bisingo umor tongo jotoni slai okra 12 bosor tei kwchar ni hingkake 9 bosor obo bo bwrui khorok nei tei jotoni slai kushu 5 bosor obo hingke chwla borok khoroktamni mangkwthwi no dogalam ganao kwlaijak nuguikha o asporos ni borok rok thangui naimani yagulo hingke nogo habui teibo naimani yagulo first floor ni kaisa room tongo ar jagao nuguikha nokni jotoni slai bwrui chwgya keba okra o Cherai rokni bini nana kwlaijak obono bo check khlai hamada phai tong hinai naimani yagulo nukha bo thwijak no tei first floor ni sakao thangui second floor o naimani yagulo ar jaga kaisa room tongo oro hingkake Cherai rokni buma buphani room ar jagao thangui tei sahaino hai check khlainani hinai uansuk laikha nokni borok rok tei bode klaiui tongbaikha hinai aro thangui naimani yagulo nukha o Cherai rokni buma tei bupha bo aro thwi lala liling khlaiui borokni mangkwthwi kwlaijak hingke o Arjit Singh je tongnai obo asporos ni borok rok no kok khulogui saka je bini bwta je thwinai obo hor ni phaising thangnai hor o chuak belai kheno kefe khlaiui nogo nungui phaiui bihik no buo togo tei nogo walai suklai khlaiui puila hingke bihik no bwtharui paio jolijagui aboni yagulo kheno buma no bo bwtharka paithago hingke bwsak khoroktam no sat sakai hoite khiklai rohorka tola phaisingo aboni yagulo joto thwibai mani yagulo kheno bo saksaijung langma sachuka hinai o kok rok no jotono no sawui khwnarikha Arjit Singh o kok rok no samani yagulo boi khwnaui jotono belai kheno kablai suklai mukti kupulung tei kirijak laikha wabo wanajak laikha tei o borok kwbangmani bisingno khoroksa borok notice khlaika je bwsak khoroktamni bisingo second ni tei third ni bwsa tabuk bo hama phai tongkho langma joyakho obo nungmani yagulo aboni yagulo kheno borok no hospital o tlangnani bagui tayari khlailai tonglaikha phiaba gari mania wngui tongmani bagui adha ghonta waste wngui thangkha aboni yagulo kheno gari bo mankha gari o dawai tlangui no tongmani lama ordego kheno o Cherai khoroknui ni bo langma chonani nangkha aboni yagulo kheno police rok bo information phai mani phaio tei borokni investigation bo shuru khlai ro suruati jaspartalo hingkake nokni borok je tongnai Arjit Singh no banjiui tongruksio paithago obono no swngnani hinai uansukha sungmani yagulo saka je lokorok no ganagini ni borok tei bini uncle no sama kahai no o police rok no bo same akok no sawui khnario Arjit Singh sawui khwnarika Anurag bini bwta okra tei hor o chuak nungui phai nogo walai suklai khlai phaikha tei o walai suklai khlai thanio bihik no bwtharka
bumano aboni yagulo kheno bwsarok no bo satsakani hoite khlai rohorka paithogo hinkhe bo saksai langma sachuka hinai jotono o same kok no saka o buphaiyung Arjit Singh hinkhe police rok sungka family ni paribar ni joto borok rok no bwthar paikanga gini ni bwta nono hinkhe bahaikhe bwthari manliya nung hinkhe bahaikhe banchika hinai sungmani yagulo Arjit Singh saka jefuru bihing no bui togui bwtharai tongo afurike no bo omo kahai nugui kirijagui bini room no hijagui tongoikha tei jefuru 4 o bwthari paio 5 o 1 ghonta ni yagulo bo jesa tesa khlai ongkhorui borokni room o thangai naimani yagulo nukha jotono no kwthwi poto kwlaijak hai hinui police rok no saka Suruwati Judge Portal Investigation khlaimani yagulo o kok rok no singprigui police rok bo o je Arjit Singh kok samano obono no kubui hinui borok theory swnamui paikha tei media rok no o kok rok no same sao tei social media o bo omo kahai pirjaktui wngui thangka viral wngui je niji nog ni borok rok no bwthari niji bo paithago thwika hinui phiaba abo kubui kok ya aboni ukulogo kwbangma hwijak kok rok tongo o kok no saimani bagui norok part 2 no manasingnai jodi no part 2 naina muchungka hinkhe comment section o thangui comment khlai salaidi video belai kheno logui thango abagui ang part 2 ma swnam sinai noroni jodi no demand kwbang comment kwbang hingka hinkhe part 2 ang sure tubunai